Имам Тирмизис «Шамаилин-Наби» олуш жайнан чохь дуьйцу. Симак ибн Хьарбис аьлла: «سمعت جابر بن سمرة يقول», Джабир ибн Сумарас олуш хезара шайна аьлла: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم», вай пайхамар вара аьлла цо, «ضليع الفم», бага жимма йоккха йолуш. Цхьаволчун бага хьалагӀатта жимма кӀезиг хӀотта, цхьаволчун жимма ондо хьалагӀотта бага. То есть жимма бага йоккха хилла пайхамаре. «أشكل العين», ши бӀаьрг а жимма боккха хилла пайхамаре. Цхьаволчун ши бӀаьрг итт бахана жимма хуьлу, цхьаволчун жимма ондо хуьлу бӀаьргаш. «منهوس العقم», къажан тӀехь долу жижиг пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, жимма хилла ду. Цхьаволчун къажан тӀехь долу жижиг жимма тӀехьа дӀа а доьдий доккха хуьлу, цхьаволчун жимма хуьлу. Иштта хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. قال, ШуӀбас боху тӀаккха: «قلت لسماك», и Симакига ша хеттара: «ما ضليع الفم», и бага йоккха яр бохучун маьӀна хӀун ду аьлла. قال, цо аьлла-кх: «عظيم الفم», йоккха ю-кх иза иштта аьлла. قلت, ша хеттара боху: «ما أشكل العين», ши бӀаьрг боккха бар бохучун маьӀна хӀун ду аьлла. قال, цо аьлла: «طويل شق العين», ши бӀаьрг чаккхенгахь, чекхболуш меттигахь кхиъ дӀахилла пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. قلت, ша хеттара боху: «ما منهوس العقم», къажан жижиг жимма дар бохучун маьӀна хӀун ду аьлла. قال: «قليل لحم العقم», кӀезиг хилла ду пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къажан тӀехь жижиг.